Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. En Alman 75 an i perdi son lavi apre ki ganny tape avek en moter Amitié Praslin yer swar. Komisyon lanket lo distribisyon byen ansyen lakonpannyen COSPROH i repran son travay ozordi. Lasanble Nasyonal i aprouv merit e prensip Prozedlwa 2020 kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm. Dan sesyon bomaten Lasanble, MNA Grand Anse Mahé ti osi reponn komanter ki Minis e Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ti'n fer dan en konferans lapres. Minister Lasante lo son kote demann piblik ki kapab donn disan pour vin devan e aletranze, Prezidan Linyon Eropeen i lans en lekip repons kont viris korona. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. En zonm Alman aze 75 an in perdi son lavi apre ki'n ganny tape avek en moter Amitié Praslin yer swar. Se de zenn garson aze 18 an ki ti lo moter ki'n enplike dan sa aksidan. Zot ti sorti dan direksyon Anse Kerlan e dapre lapolis, zot in ganny admit lopital Sesel. Ti ver 8h15 diswar ki bann temwen i dir sa aksidan ti arive e toudswit lapolis e servis dirzans ti ganny alerte. Bomaten ver 11h, letan ki nou ti ariv dan sa landrwa kot aksidan ti'n arive, zofisye lapolis ti'n kordonn sa landrwa. Sa landrwa i obor Seychelles Beach Villa, pa lwen avek biro Lazans Lagrikiltir. Anviron dan 8h, 8h45 koumsa, nou ti ganny en call konmkwa i annan en aksidan in arive. E lapolis i fer neseser pour vin, pour al investigate the matter. E an arivan lo scene, la ki nou ti ganny konpran pour dir i annan en moter ki'n desann, trwa moter in desann, me enn ladan in tap en kliyan, e sa kliyan i ater. E bann asistans emergency ti vini, lanbilans ek fire brigade i vini, ansanm ek lapolis. E an rezilta bann investigation, lenformasyon ki nou kapab gather apre, ki se ki sa kliyan pa ti pe respond. Sa zonm Alman ti pe reste kot Seychelles Beach Villa avek son madanm e zot ti'n fek arive son Sanmdi. Dapre temwen, sa de zenn ki ti lo moter ti sorti dan direksyon Anse Kerlan pour al Amitié. Letan ki mwan mon'n tann tapaz, mon pa ti ekspekte se en aksidan, ki mwan mon ti pe krwar ki en brans dibwa ki'n tonbe. Apre ki en lot, enn mon kliyan i kriy mwan, i dir mwan i annan aksidan deor kot mwan la. Prezan letan mwan mon arive, ki mon war sa kliyan ki pour mwan i deza ater. Son madanm obor li, apre ti annan en garson ki li ti premye dimoun pour ariv lo scene pour sey donn sa swen. Apre mon ti war en lot garson, li ti ater. E sa kliyan pour mwan, li pa ti pe koze, me selman i ti ankor, dapre konpran, i ti ankor pe espire. Me in pas en bon pe letan ki lanbilans in vini. Apre ki letan lanbilans in vini, nou antann dan lapay en lot dimoun pe sey rod led. Letan nou ti war ki ti annan en lot garson ki ti'n tonm dan lapay. Letablisman touristik Paul Rouillon i trouve lanmenm obor e i dir ki zot in plizyer fwa raport avek bann lotorite lo size bann drayver ki fer vites lo moter e ki sa i poz en danze pour pyeton. I fer dezyenm dimoun ki'n fer aksidan moter la lo sa pti stretch semen. Dimoun pa respekte, i marke partou, 40 kilomet a ler, kot sa msye ganny tape. 40 kilomet a ler, dimoun pe fer plis ki 100 kilomet a ler isi. E sa geng moter, toulezour i annan problenm ek zot. Nou'n raporte, raporte, lotorite pa fer nanryen avek zot. Akoz swa zot pa anrezistre, swa zot napa license zot menm, pe mont moter san semiz, pe mont moter san helmet, napa kontrol. E gard pa pe fer son louvraz, zofisye lapolis pa pe fer zot louvraz pour met sa bann marmay anba kontrol. Rezon, se napa landrwa pour pull over transpor. E sa pa en rezon, sa en leskiz. Komisyon ki ti ganny apwente pour fer lanket lo distribisyon byen ansyen lakonpannyen Compagnie Seychelloise de Promotion Hôtellerie, COSPROH, in repran son travay ozordi. Sa komisyon ti ganny apwente par Prezidan Danny Faure an 2018. Malgre in pran en pe letan pour fer lanket, sa komisyon i ekspekte konplet son travay sa lannen. Sete Prezidan Danny Faure ki ti apwent sa komisyon an Out 2018. Sa ti pou fer lanket lo distribisyon byen sa lakonpannyen ki ti responsab pou zer bann lotel, Compagnie Seychelloise de Promotion Hôtelière, COSPROH, ki ti fermen. Sa konpannyen ti ganny formen pou, obviously, pou manage bann lotel Sesel, obviously. As a management company, if I'm not mistaken. Parey nou konnen, nou ti annan Seychelles Hotels avan. Sa ti ganny formen an 1980. Avan sa, mon krwar ti annan Seychelles Hotels, if I'm not mistaken. E sa lakonpannyen in konmanse, epi ti annan prosedir privatizasyon ki ti ganny fer. Ti pe konmanse dan lannen 90 e ti termin 2006, letan COSPROH ti ganny liquidate. Savedir lakonpannyen ti ganny dissolve. Obviously, nou manda se pou gete si napa okenn keksoz inapropriye ki'n arive pandan lepok, pandan sa liquidation process, e lavant sa bann assets. Nou pe mean sa bann lotel, bann diferan assets ki lakonpannyen ti annan, son bann lavant, propriyete, si napa okenn keksoz inapropriye ki'n arive vreman. Ouswa tou keksoz in pas byen. E le pwen se, obviously, si sa bann assets in ganny depoze a fair value e ki'n arive avek proceeds sa bann assets osi i enportan. Depi ki sa komisyon in ganny apwente, in ekout omwen 16 dimoun ki annan rol pou zwe dan lakonpannyen COSPROH e lezot ki ti annan serten lenformasyon. En manm sa komisyon, David Esparon, i eksplike akoz ki sa komisyon pe pran bokou letan pou fini son travay. Well, travay in progrese en kantite, nou'n fer en kantite, me nou'n bezwen aret en pe akoz Commission of Inquiry, Prezidan ti apwent trwa manm. E en manm i absan, i dan pei deor. So, lalwa i fer nou fer provizyon, you can proceed with two members. So, sa ki nou pe fer, obviously. So, petet manm piblik ti ava kontan konnen akoz nou'n pran tou sa letan. Me parfwa, i annan bann keksoz, bann ka fortuit, force majeure ki i pa within your control, obviously. Pou ariv la kot nou'n arive, pou menm ganny apwente, i annan serten mosyon ki'n pase Lasanble, i annan serten lanket zot in fer preliminer zot menm, bann endividi, me selman nou osi nou'n sey anmenn zot on board, me personn pa'n respond, obviously. So sa komisyon in bezwen konmans from scratch. Savedir tou materyo up to, i annan en kantite. I mean, si nou mazin Registrar's Office, kantite dokiman ki'n bezwen ganny prodwi la anndan, i annan en kantite. So we had to start from scratch. E from scratch, nou ti bezwen buff up nou staff en pti pe, e en kantite in ganny fer. Pa en pti git, be kantite akoz i konpleks sa lanket ki nou pe fer, obviously. Me si bann dimoun ki ti dir zot menm pou dir zot konn tel keksoz ladan ti vin devan, be pa ti pou annan, i ti pou al pli vit. La ki sa komisyon in repran son travay, i ekspekte ekout plizyer lezot dimoun e konplet son rapor sa lannen menm. Fer en lapel pour nenport ki dimoun ki annan lenformasyon dan sa ka pour vin devan nou e ed nou pour etabli bann fe konsernan sa lakonpanyi. Ozordi nou pe rakont Msye Valabhji, ki ti an sa lepok chairman, managing director of the company. Lasanble Nasyonal in aprouv merit e prensip Prozedlwa 2020 kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm. Sa semenn, Lasanble in konmans son travay ozordi Lendi olye Mardi. Speaker Nicolas Prea i dir ki rezon pour sa se akoz Lasanble i annan de prozedlwa enportan devan li. Sa enn kont blansisaz larzan e finansman terorizm e lot i Prozedlwa lo beneficial ownership. Bomaten, ler Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Lousteau-Lalanne, ti fer son prezantasyon devan Lasanble Nasyonal, i ti dir ki sa de prozedlwa pou adres bann defayans ki'n ganny idantifye dan zot kad legal an sa ki konsern bann mezir kont blansisaz larzan e lenplimantasyon bann mezir pour protez sekter finansyel Sesel kont labi par bann kriminel pour kasyet zot bann byen mal aki. Parey nou'n war pandan konmansman 2020, Sesel in ganny mete dan lalis pei ki pa pe korpor avek Linyon Eropeen lo son sistenm taks, e osi Lafrans ti met Sesel lo son blacklist alafen 2019. Msye Speaker, i montre ou ki sa bann pei ouswa lorganizasyon enternasyonal pa pe vin zwe avek nou. nou bezwen reste angaze pour fer lamannman dan bann prozedelwa e fer li azour avek bann standar enternasyonal. Si nou pa fer li, nou repitasyon konman en pei i ganny afekte e sa i direkteman afekte nou sistenm finansyel. I pa premye fwa ki en tel prozedelwa i vin devan Lasanble Nasyonal. An 1996, Sesel i ti parmi bann premye pei dan larezyon pour adopte e met an plas lezislasyon kont blansisaz larzan, e sa ti atraver Anti-Money Laundering Act 1996. Sa lalwa ti annan bi plas bann lobligasyon kler lo bann lenstitisyon finansyel pour idantifye zot bann kliyan e pour gard bann rikord an akordans avek gidans enternasyonal. An 2006, an konsiderasyon devlopman lo platform finansyel enternasyonal, sa lalwa ti ganny retire e ti ganny ranplase par en nouvo Anti-Money Laundering Act ki an fors aktyelman. Atraver bann evalyasyon, nou'n konstate ki ti bezwen annan en revizyon fondamantal avek nou lalwa kont blansisaz larzan e finansman teroris. An 2017, en tim eksper sorti kot ESAAMLG ti fer en revi lo kad legal Sesel e lenplimantasyon sa bann kad legal par gouvernman e sekter prive pour verifye si bann rekomandasyon i an plas dapre ki standar i demande. Alafen zot revi, Sesel ti ganny fourni avek en rapor, avek bi pour met a latansyon gouvernman plizyer defayans ki poze en risk pour nou sistenm finansyel. Me sa rapor ti osi fer resorti tre kler ki ti annan en kantite amelyorasyon neseser pour rann nou lalwa pli efektif kont blansisaz larzan e finansman teroris pour fer li vin pli azour avek larealite mondyal. Apre ki Minis Lousteau-Lalanne ti'n fini prezant sa prozedelwa kont blansisaz larzan e finansman terorizm, bann manm ti debat lo la. Zot pa pe rod kas lalwa, zot. I osi permet zot annan striktir kot zot separ zot loperasyon, kot zot met responsabilite dan diferan pei pour diferan rezon. E alor sa se bann keksoz ki normal. Me, an fezan sa, ou annan OECD, ki en regroupman, souvandfwa bann pei Eropeen, ki santi pour dir sa fason fer keksoz, i pe fer zot perdi reveni. I annan diferan eleman e lanfaz lo compliance. E mwan, mon en dimoun, Mr Speaker, ki'n debout dan en lasal Langleter e challenge sa bann zofisye OECD pour demann zot kwa egzakteman ki zot pe dir nou in terms of compliance. Akoz mwan, mon fermeman, e kontrerman avek sa ki'n raporte dan zournal, mon fermeman krwar ki sa lendistri i annan en ta potansyel pour nou. Sa lendistri i kapab provide nou avek en kantite loportinite. Mon anvi en langazman ki gouvernman pou annan sa volonte politik pour asire ki dezorme son lizye i reste lo sa boul a tou moman, e ki i pa perdi son konsyans ditou, e ki apre letan nou fer levanter, i annan keksoz ki'n arive ki'n tro tar. Dan sa sekter la, sekter offshore, ensidswit la, i enportan ki annou pa get sa ki nou pe fer la konman en pwen final. Sa mon krwar, avek dinamik, bann challenge ki annan dan sa sekter, i pou toultan annan bann amannman, sanzman neseser ki pou bezwen ganny fer ofiramezir ki nou devlope, ki nou avanse. Ler ti'n ariv ler pour vote, bann manm Lasanble Nasyonal ti vot an faver merit e prensip sa prozedlwa. Apre sa, Lasanble ti al dan staz komite pour fer serten lamannman teknik lo sa prozedlwa, kot bann diskisyon pou kontinyen demen. E avan ki travay Lasanble ti konmanse bomaten, manm elekte pour Grand Anse Mahé ti lev en size privilez pour li reponn komanter ki Minis e Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ti'n fer dan en konferans lapres. Sa apre ki li menm, Msye Waven William, ti'n fer serten deklarasyon konsernan sa departman dan son lentervansyon lo diskour Leta Lanasyon. Msye William i dir ki i ti anvi tir en pe konfizyon lo sa ki'n ganny dir pandan sa konferans lapres. Minis Marsouzi-Mondon in dir ki i pa'n dir ki sa okenn moman dan meeting Mardi le 25 Fevriye ek bann ladministrater distrik ki lanfaz proze pou ganny mete lo sa 10 distrik ki parti US ti ranport eleksyon Lasanble Nasyonal. Ki bann DA pa'n ganny dir ouver biro ladministrasyon distrik aprezan ziska 6 er. E zanmen zot in dir avek DA pa donn lenformasyon bann manm Lasanble. Msye Speaker, i ti osi dir ki donn lenformasyon ti form parti bann prosedir ki zot in etabli, e i ti osi dir ki in ensiste avek bann DA ki zot travay pros avek bann manm Lasanble. Msye Speaker, a okenn moman ki mon ti donn zour, ler, ouswa dat ki sa tel meeting ti ganny fer dan mon diskour. Mon'n koz lo SONA dapre bann leksperyans sa 4 an e lo mon leksperyans depi zour ki mon'n ganny sispann lo Komite Santral e bann keksoz ki mon pe pas atraver, e anmenmtan lo lenformasyon ki mon'n gannyen lo en meeting, Mr Speaker, ki ti ganny fer an Zanvye, gouvernman lokal avek bann DA. Lotorite Lasante pe demann piblik ki kapab donn disan pour vin devan la ki annan en mank dan zot stok disan. Zofisye laboratwar i dir ki annan diferan fakter ki fer ki annan sa mank dan bann diferan group disan ki zot ranmase. Disan i anmenn loksizenn e son bann nitriyan dan diferan parti nou lekor pour ki nou kapab kontinyen mouvmante e kontinyen travay toulezour. E i annan moman kot sitiyasyon i arive e i annan nesesite fer en transfizyon disan. Alors i enportan konn nou group disan e ki pou ede sov en lavi. Pour le moman, nou annan ase group O, O pozitif. Parey tou group nou konnen, nou son pozitif ek son negatif. Nou annan O poz, O neg, i ale AB, AB avek menm B menm. Pour le moman, nou pe kapab kouver bann demann B avek en pe O. Me vi ki si nou kontinyen servi tou nou group O pour kouver B la, pli tar nou pou ganny lot shortage O. So, sanmenm sa nou pe dir, nou pe mank sa lapel, nou pe anons sa lapel pour zot vin donn disan. Group disan ki ganny konsidere pli komen i group O e A pozitif. Pour le moman, dan stok disan Minister Lasante, zot annan en mank dan group B. Prezan nou bann demann crossmatch ki pe antre, crossmatch sa tes ki nou fer pour konnen si sa disan i konpatib avek ou. An dot mo, kapab dir tes konpatibilite. Be demann ki pe antre pour le moman i pa bokou ki B. I plis A ek O parey labitid. Me problenm i ki ler B pou antre nou napa. Prezan nou pou bezwen servi alternativ ki O. Prezan nou pou fini tou nou O, akoz nou napa, nou annan en mankman B. Dapre zot statistik, Msye Julie in dir ki lakantite disan ki rantre i reste parey labitid. La pe koz group O e A, me par kont group B pa pe rantre menm ki labitid zot annan en pti morso. E la minister pe demann piblik pour pa refiz sa zes ki tre presye. I parey nou statistik an zeneral, i O avek A. I annan B ladan, me pa bokou. Ti ava pli bon tou ki nou annan en gran stok O, akoz O nou konnen i kapab ranplas A, i kapab ranplas O si napa sa group spesifik. I alternativ, the second choice, alternativ kapab ranplase. So, tou group nou pe resevwar, nou pe akeyir zot lebra ouver. Pour kapab donn disan, i annan en seri kriter ki endividi i bezwen swiv. En group anviron 120 delege enternasyonal pe diskit fason pour kontinyen konbat kont restan plastik dan en fason ki efikas. Zot ti konmans zot rankont 5 zour bomaten kot lotel Savoy, Beau Vallon. Sa rankont i rezilta Konvansyon Nasyon Ini nonmen Basel ki annan bi kontrol mouvman bann restan prodwi danzere ant bann pei. Kot Konvansyon Basel lannen pase, lanfaz ti lo fason pour pli byen zer plastik e restan plastik. Reprezantan bann pei, lendistri, lorganizasyon non-gouvernmantal, sekter prive e lezot group, parey bann ki fer resers e letid, ti prezan kot sa konvansyon. Zot ti tonm dakor pour etabli en group travay ki pou rod fason konkret pour pli byen zer plastik, depi son prodiksyon, son lizaz, ziska fason ki i ganny dispoze. Zot ti konmans zot premye miting Sesel bomaten. Dan son remark, Sekreter Egzekitif Nasyon Ini pour Konvansyon Basel, Dokter Rolf Payet, ti dir ki zefor kolektif lo nivo global ti neseser pour adres sa size plastik. Seychelles, a party to the Basel Convention, despite its unique natural surroundings and heritage, like many other small island states and remote regions of the world, is testimony to the fact that the impact of plastic waste has reached even the most remote parts of our planet. Voluntary efforts by all stakeholders are to be commended and appreciated, but without clear political commitments from the highest levels, buy-in from the producers of plastics, and engagements with the recycling industry, we cannot effectively tackle this global crisis. Minis Didier Doglé, ki ti pe ranplas Minis pour Lanvironnman kot sa miting, ti dir pour son par ki statistik pe kontinyen montre ki problenm plastik pe ogmante olye desann. We live in a world that is flooded with plastic. Plastic products can be observed everywhere and at any time in our environment. It can be found in the most remote areas, from the north to the south pole, from the deepest point of the ocean and to the highest mountains. Microplastic is in the air we breathe and the water we drink. Its reach is as unlimited as its capacity to pollute, contaminate, and destroy. Sesel pe osi ganny reprezante kot sa miting enternasyonal. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Commarmond, in dir ki atraver bann leksperyans e lesanz lenformasyon, bann delege Seselwa a kontinyen fer en diferans dan proteksyon lanvironnman. I enportan osi ki nou bann partner lokal i kapab vwar sa dimansyon global, si oule, ki nou pe travay anba la, sa partnership. E ler nou bouze lo kote nasyonal, zot a konpran, be zot aksyon nivo nasyonal pe kontribye towards en pli gran plan d'aksyon nivo enternasyonal kont plastik. Lanorvez in donn 6.9 milyon dolar pour bann pei ki pe devlope, enplimant bann mezir ek aksyon lo nivo zot bann pei respektif. I osi annan National Geographic ki pou donn bann pti loan bann sant rezyonal e nasyonal lye avek Konvansyon Basel. I osi annan en konpetisyon portre enternasyonal ki'n lanse ozordi pour anmenn plis sansibilizasyon lo sa size plastik. Sa miting Beau Vallon pe finanse par Kanada, Norvez, Zapon, Laswis avek Sesel. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal i kontinyen son sesyon travay demen. Ozordi, trwa sesyon in pas an prive. Sel sesyon ki ti pou an piblik, komisyon ti dekouver ki sa dimoun ki ti pou vin devan in mor. Ti annan en dife tar apremidi dan en laundry Eden Island. Sa laundry i trouve akote parking anba sa batiman. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in konfirmen ki napa personn ki'n ganny dimal. Sa lazans ti'n deplway trwa masin pour al tenny sa dife ki ti raporte ver 5h06. Letan bann zofisye ti ariv laba, dimoun ti'n deza esey tenny dife, me ti ankor annan bann gro lafimen nwar ki ti pe monte, e dan lespas 2-3 minit, zot ti reisi met sitiasyon anba kontrol. Sa i trwazyenm dife ki arive lo Eden Island. Boner mwan pase, ti annan enn kot restoran Maharaja e en lot kot laundry lo Eden Island, me sa ti Desanm lannen pase. Le 14 Fevriye i non selman en lafet dedye pour bann lanmoure, me pour Msye ek Madanm Souris Anse Aux Pins, ti sanmenm sa dat ki zot ti deside 50 an pase pour fer zot ve. An 1970, sa koup ti fer sa desizyon pour zot viv ansanm dan linyon maryaz devan legliz. Sa letan, sa ti pas dan legliz Bel Ombre dan en fason tre senp. I annan en diferans dan lafason ki maryaz dan legliz ti ganny selebre lontan e lafason fer konmela. En lepok keksoz ti koumsa. Si ou annan zanfan, ou maryaz ti beni byen bomaten, konpare avek gro maryaz laserenad ki fer 4h apremidi. Pour Merina e James Souris, zot, zot ti marye byen boner, 14 Fevriye 1970. Sa se ti akoz zot ti deza annan kat zanfan. E sa lannen, sa koup in selebre zot 50 an maryaz. Nou, nou ti marye bomaten, nou. Nou ti beni bomaten legliz Bel Ombre, Sanmdi bomaten. Zis en de pti dimoun koumsa per ti vini beni nou, ti napa bann CPM, bann isi, bann laba. Ti napa bann parti. Nou ti ale, letan bann makro ti pe tonbe Beau Vallon. Nou ti al rod nou makro, nou ti griye. E le 14 Fevriye, sa dat ki ganny asosye avek lafet Sen Valentin, en lafet pour bann lanmoure, me pour le de sa dat ti napa nanryen ki ti asosye avek zot maryaz. Parski sa letan, sa bann keksoz pa ti egziste. Dan en servis relizye ki ti fer par pret parwas Anse Aux Pins, Per Loni Adrienne, ti fer zot rapel lanmour ki Zezi i annan pour nou e pour legliz. E maryaz sakramantel, i vedir ki Zezi la prezan ant sa de konzwen. Bann kretyen ti apel sa le mariage dans le Christ, ki vedir Zezi la, e i donn sa de konzwen bann lenerzi nouvo pour sirmont bann kriz, bann difikilte, pour konble zot avek son benediksyon dan lazwa. James ek Merina in konn lazwa. Pi kot i ava annan lazwa, lanmour, i ava pli gran kado nou kapab ofer zanfan ozordi. Tro bokou zanfan pe ganny inisye a latristes. Dan parkour sa koup, in annan moman lazwa, sagrinasyon, e menm fer fas avek bann letap ase difisil. Me pli enportan, se ki zot in arive viv 50 an ansanm. Ok, nou byen, selman i annan en letan ki ti arive ki nou ti ganny en pti problenm. Akoz i ti kas en pti kou de, mon ti'n pas en kou. Selman apre nou'n repanti. Sa akoz i ti bwar sou toulezour, vini kraz keksoz. Mon ti'n degoute. I travay, mon donn kou gouvernman, i ti pe travay. Mwan, mon ti osi bre li. Prezan nou korboure. Nou byen. In kit en kou ek mwan, in ale 5 an. La nou'n tournen. Nou konmsi demon pous nou. La Bondye in pran, in tir demon kote ki nou, la in met Bondye sanmenm sa la. Zis Bondye ki tir nou ansanm. Okour sa servis, Per Loni in demann sa koup pour kontinyen viv lanmour, viv lazwa lanmour. In pas en ta mesaz. Son bann zanfan, si zot annan zorey, zot in bezwen tande, konpran. Zot a bezwen sanz en pe zot lavi zot osi. Akoz Per Loni in demande, in dir zot osi marye, fer parey, pour zot kapab ariv sa laz. Sa koup i annan nef zanfan e enn in mor. E nou dir felisitasyon Msye ek Madanm Souris. E sa size ti osi dernyen size dan bilten pour tanto. Nou ava revwar bann gran tit avan kite. En Alman 75 an i perdi son lavi apre ki i ganny tape avek en moter Amitié Praslin yer swar. Komisyon lanket lo distribisyon byen ansyen lakonpannyen COSPROH i repran son travay ozordi. Lasanble Nasyonal i aprouv merit e prensip Prozedlwa 2020 kont blansisaz larzan e kont finansman terorizm. Dan sesyon bomaten, MNA Grand Anse Mahé i osi reponn komanter ki Minis e Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ti'n fer dan en konferans lapres. Minister Lasante i demann piblik ki kapab donn disan pour vin devan. E aletranze, Prezidan Linyon Eropeen in lans en lekip pour lit kont viris korona. Ebyen, se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon a dir ou bonswar e mersi pour swiv nouvel.